bak TikTok neupeugah, "GAM ka iem keudeh bèk ka teumeunak, lôn ka kupiôh." Jeuet meunan neupeugah. Hai ho neuh. Hai ho neuh. Nyoe siat treuk kon kujak u Teunom. Ék jeuet kupeugah bak ureueng Teunom, Abu Syik na video call ngon lôn, na ék saboh room ngon lôn, gobnyan geumeujanji ngon bahasa Aceh han lé geuteumeunak. Jeuet kupeugah meunan? Lagèe nyan keuneuk sampoe. Göt jeuet. Jeuet. Tapi bèk neubalek-balek lé, bèk singoh. Benda neupeugah lagèe apa, tengah peugah, droen kan teumeunak lom. Itanyong lé ureueng, geupeugah lé Abiah hana ka teumeunak lé. Kan baroe keu gobnyan hana ka teumeunak, nyoe ka hawa kulom. Bèk meunan, nyan lé lap, nyan ka abéh kèe. Göt, göt, Abiah, göt. Göt, jeuet, jeuet, insya Allah, Abiah, göt. Hana saboh masalah, Abiah. Daleh pih demi keu göt. Nyoe akan lôn peusampoe bak bansa Aceh nyang bahwa Abu Syik Teungku Musliadi Laweueng gobnyan han geuteumeunak lé, andai kata na konten teumeunak, gobnyan nyang tukang lawan kon ngon geuteumeunak, ngon geunaseuhat. Uroe nyoe ureueng Aceh geupreh droeneuh. Tanyoe Abu Syik kan, lôn ka lheueh kupareksa, teuh lôn jak-jak u Laweueng lôn pareksa jalur keuluwarga tanyoe. Ateueh nama ureueng meuiman nyang na di Aceh, nyan tayakin ngon hana tayakin, geutanyoe nyoe saboh darah. Karena darah nyoe hai geuthée, darah peujuang-peujuang. Tetapi ada kesalahan-kesalahan kadang dalam perjuangan, bro jih. Nyoe, nyan kesalahan orang pada masa lalu, setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Meunyoe bro jih masa gob, uroe nyoe masa tanyoe, göt hana göt bansa Aceh uroe nyoe bak geutanyoe. Jadi, perbezaan bukan permusuhan. Perbezaan adalah lambang kekuatan. Warna lagak watée jeuet keu pelangi, tapi meunyoe sidroe, nyan hana göt meuhi. Watée ka ramé-ramé tika jroh. Rasulullah geudakwah dengan segala macam warna. Rasulullah hana pernah geuyue peutreun bendera kabilah. Ureueng Taif na kabilah droe, awak Habsyi na kabilah droe. Tetapi bendera nyang geumé lé Rasulullah tetap na warna yang sebenarnya. Lagée Himalaya na. Himalaya na bendera kerajaan. Ya, betul. Óh lheueh nyan na bendera kesatuan. Kan nyan meunan? Jadi nyoe uroe nyoe, kamoe di Aceh, Abu Syik, teumasok lôn, hawa lôn keuneukheun bak ureueng Aceh ka seb, han ék lé tameudawa. Rupanya maken tameudawa, maken jra teuh. Ha, sabe nangis hai. Idron kon karaya si talak na kan. Ikei lagée nyan cit. Betul ya, Buya. Susah apa sih? Ha? Jadi geutanyoe ureueng kritis pikiran, hék memang. Ha, karena tasayang keu nanggroe maka jih lagée nyoe. Nyoe saboh treuk apa sih? Bék lé, ha, ka geukirém kapai, ha, ka geuyue woe sang droeneuh gampông. Eh, ka ipo kapai nyan. Jadi, ya, Cik, hon. Ya, ya. Bék lé taundang lé geutanyoe bansa Aceh dalam perantauan. Lôn lagée nyan prinsip. Baroesa lôn u Malaya, lôn duek-duek ngon ureueng nyoe, lôn peugah, bék lé hai bansa Aceh neutamah ureueng rantô dalam perantauan. Ka seb geutanyoe tajak meurantô. Nyoe tanyoe nyang ka tuha-tuha dalam rantô, ngon mak teujiôh, ngon yah teujiôh pakon? Karena tidak ada kehidupan yang bisa terdukung inoe gampông, ka meunan. Nyoe adoe-adoe geutanyoe nyang yatim, nyang fakir miskin, nyang macam-macam. Óh watée seupôt dalam nanggroe, peungeuh dalam rimba, akan dihalalkan segala cara, karena ureueng deuk berbahaya. Sebenarnya kelaparan itu bukan sesuatu permasalahan besar. Meunyoe teukeudi iduek deuk bak ureueng beriman, hana mengganggu agama. Tapi meunyoe iduek deuk bak ureueng nyang kureueng paham dengan agama, maka dia akan menghalalkan segala cara. Lôn Abu Syik, nyoe lôn lakée meu'ah, malam baroesa, watée gohlom lôn jak u Banda, Bang Akmal pih na geungieng, na salah sidroe daripada ureueng di luwa Islam, jih imoe ngon dikalon aneuk yatim di dayah Ruhul Mudi. Ilakée izin bak lôn, "Abiya, boleh nggak saya mau tengok asrama anak-anak?" Lôn jok api bak awak nyoe, ijak lhôh lah lam bilék. Ikalon kaso aneuk yatim beukah, jih kon ureueng Islam, imoe ilakée bloe kaso. Cuman nyoe kon mantong dalam pertimbangan. Andai kata lôn teurimong kaso daripada ureueng hana iman, adakah akan terjadi fitnah baru? Tetapi bagi orang yang berbuat baik, Rasulullah jameun até ijok ruti lé Yahudi ka hana geutanyong teupo ruti nyoe. Nyoe uroe nyoe igop ka item untuk ijak bantu geutanyoe. Lam masa tsunami kiban trok ureuëng untuk ijak bantu. Tetapi lé geutanyoe bék salah tapahami, yang bahwa kalau mereka punya uang untuk menampakkan mereka baik pada orang Islam, geutanyoe ureuëng Islam leubeh le péng dibandingkan dengan awaknyan. Artinya, geutanyoe na iman na Islam. Meunyoe andai kata tanyoe hana tameutem-tem, tameutulông-tulông aneuëk bansa uroe nyoe, nyoe awak nyoe iteubiet lom i gampông jak meuranto lom, Abu Syik. Pajan na gét nanggroe geutanyoe, karena geutanyoe han sép ureuëng. Ureuëng laén geutampong bacut, ilông lông tampong bacut, idroen tampong bacut. Nyoe kutanyong bak droen, Abu Syik, droen ka treb na mita raseuki, ka? Ureuëng nyoe i Kanada sering geujak-jak, geujak jok breueh u dayah, bahkan na nyang geukirém langsong. Geukirém, na nyang geukirém meulalui syedara geuh u dayah nyang ka lheueh geuwoe-woe u dayah, ka? Cuman, idroeneuh padum droeneuh tanggong aneuëk yatim. Ngat kuyue meudoa keu droeneuh. Lôn hana lôn tanggong aneuëk yatim, Abiya, namun nyang pasti hanya Allah nyang teupeue. Lôn setiap na ureuëng lakée tulông, meunyoe mampu na lôn tulông. Deungon karena Allah lôn peugah nyoe, lôn gét, Abiya. Gét, Abiya. Nyoe ka lôn paksa droeneuh. Keu aneuëk nyoe dayah. Neucok sidroe jeuet, Abu Syik, keu ayah angkat, keu aneuëk angkat, neunentueng droeneuh. Jeuet, hana masalah. Ha, berarti nyoe treuk kan, nomor HP lôn. Ya, ya. Ha, lôn jok, neubi nomor HP droeneuh keu lôn. Kadang-kadang lôn hana udeb HP, watée na putra keuneuk musyawarah ngon droeneuh, jeuet tamusyawarah secara langsung. Gét, gét, Abiya, gét, gét. Nyoe ka itamong thon baru Islam uroe nyoe. Maka kita berhijrah kepada arah yang lebih baik. Mari berhijrah hanya memikirkan bagaimana menyelamatkan diri di saat hari kematian, dan kita berusaha semoga nanti pada hari kiamat Allah akan mempertemukan kita dengan Rasulullah, selamat ateueh tutoe siratal mustaqim, tatamong dalam syurga Jannatun Naim. Bék tinggai-tinggai seumayang, beu le istighfar, beu le seulaweuet. Hai Abu Syik, ureuëng nyang hana setuju deungon buet sunnah nyang ka lheueh geukeubah lé nèk, nyan nyang payah tadajeue. Nyo ka? Ya, beutôi, beutôi, ya, ya. Allah Taala hana beungéh keu droeneuh BO. Sama cit lôn lakée meu'ah kepada Abiya, kepada droeneuh, Abiya. Watée droeneuh kheun teumasok neupeugah keu lôn kan, lôn meutamah seumangat ku. Berarti ada orang yang menantang saya. Ya, ya. Han rot seumangat. Meunan cit droeneuh, até iteunak lé ureuëng laén, hana trét. Nyan keuh nyan bansa biet-biet. Tanyoe kan biet ya keu ureuëng, ya meunan. Ya, tanyoe ureuëng meu'en lam peungeuh nyoe, pane ureuëng dakwah lam seupôt. Meunyoe dakwah lam seupôt nyan kan ureuëng dakwah aliran sesat. Bagi nyang meuratéb lam seupôt. Pane nyan jeuet keu buet? Nyoe keubeutulan Abu Syik, ya. Ya, tiga deungon tiga ngon uroe Islam meunan cit idroe beunikot uroe nyoe ban. Tanyoe meunan, Abiya? Ya, ya, ya. Meunan cit, Abiya, lôn mungkin na, kon mungkin memang na lôn peunah kheun keu droeneuh, Abiya. Jadi lôn lakée meu'ah nibak video live nyoe, semoga bansa mulia na geunonton. Ya, lôn hana peureulée lôn jak sembunyikan dan hana peureulée lôn jak teumakot untuk lôn jak lakée meu'ah keupada droeneuh, Abiya. Lôn na reuncana, tapi gohlom geupeutrok lé Allah. Keuneuk santon aneuëk yatim seuluruh Aceh, keuneuk peudong di Blang Padang, keuneuk pakat seumayang di Masjid Raya Baiturrahman. Seumoga watée ka trok acara nyan droeneuh Abu Syik beukana u Aceh. Inan sama-sama tameudoa. Ikeue Masjid Kebanggaan dengan kehadiran yatim dan fakir miskin. Beugeubi kemudahan, ketenangan dan kemuliaan lé Allah melalui doa aneuk-aneuk Rasulullah kepada bangsa yang mulia. Meunyoe gadoh tameudawa, han seuleusai-seuleusai. Ha, maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, seumoga ngon video lagée-lagée meunoe, di ureuëng laén pih jeuet geungieng nilai yang sebenarnya, sebenarnya kita tidak dendam. Khairun nas yantafa'u linnas. Manusia yang terbaik adalah manusia yang kehadirannya dapat bermanfaat kepada orang lain, bukan menyakiti antar sesama saudara. Ilôn watée lôn jak u Laweueng, lôn jak intat linto cuco Abu Nadhit uroe nyan. Geupeugah lé ureuëng nyoe. Nyan aneuk keumulon. Nyan keuh. Aneuk keumuen droeneuh imeukawen ngon adoe lôn, teuma cocok tameupake dua teuh. Betul, ya. Cara lom dua na. Nyang jak intat sideh ari lôn, lôn bloe jeulamé ai. Karena ijih aneuk yatim, artinya di abu, di aba, di mudi, geupeujok lôn keu seulangké, karena geulapor lé ureueng nyoe lôn seulangké kah. Nyak, nyak, ya. Kujak lakée aneuk keumuen droeneuh keu aneuk keumuen lôn. Tabeudôh geutanyoe tameukab, mangkang kurahi. Nyan ka malaikat geukhem, iblih-iblih tura. Beutôi, aneuk keumuen lôn, aneuk kak sepupu lôn. Lôn tuku. Nyan keuh nyan, aneuk almarhumah kah? Ya. Maka jih hai Usyik meutuah, meunyoe teukeudi andai kata lôn, lôn cok keu masalah, maka lôn han kutem lah. Peue tak peukawen aneuk ngon syara? Peue tak peukawen aneuk keu ureueng musoh, ureueng kheun keu geutanyoe barang-barang kapu? Idroeneuh kheun keu Abu Mudi. Uroe nyoe, aneuk Abu Mudi geumeukawen ngon aneuk keumuen droeneuh. Man ék cocok? Lôn lagu nyan, Abiya. Beutôi. Makanya lagée geupeugah lé gurée-gurée bunoe, terlanjur dalam tersilat lidah itu biasa. Tetapi jagalah lisan itu. Tanyoe dalam tapeugah haba, na 20 boh adab lisan nyang geutuléh lé Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Artinya, meuseu teukeudi tanyoe tapakat seumayang ureueng. Hai bui-bui nyang gohlom jak bak kulah, jak taseumayang. Beutôi, ureueng hana seumayang lagée bui, tapi nyan hana adab bak peugah lagée meunan. Lagée asée kah, lagée bui kah, hana ka seumayang. Nyan hana geuyue lagée nyan. Bukan kata-kata orang bijak yang berbicara demikian. Jadi, bék tanyoe kheun bui keu gob. Makhluk Allah, bah Allah nyang kheun. Ha, dan saboh treuk, tanyoe bék gurur dengan kebaikan. Ya, han sép tatamong syeuruga dengan iman, teman-teman. Tetapi ureueng meuiman, Nabi neupeugah, geupeugah lé Jibril, "Fawailul ladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Singoh uroe kiamat nyang ramé tamong dalam neuraka wailun, orang beriman. Geutanyong lé Nabi, "Peue salah ya awaknyan Jibril sampai tamong neuraka padahai na iman?" "Wa lam yuqda biqadaillah." Mereka beriman, tetapi mereka tidak mau melakukan perintah Allah. Iman na, Allah talawan dengan perbuatan. Lam até peugah meuiman, bak babah peugah meuiman, buet geutanyoe berlawanan dengan iman, uroe kiamat tamong dalam neuraka wailun. Bék roh bansa geutanyoe, bék roh geutanyoe, bék roh keuluwarga geutanyoe, ureueng nyang hana tunaikan janji tanyoe dengan Allah. Tanyoe meunan, Usyik? Ya, ya. Jadi, lôn ka lheueh lôn simak, dan uroe nyoe Abu Syik, droeneuh meunyoe teukeudi neuwoe u gampông, lôn bak Bang Akmal lôn peugah. Meunyoe Abu Syik geuwoe u gampông, geujak u dayah lôn geulakée bantu bak lôn untuk jak intat gobnyan, bak ureueng nyang pernah geukheun barang kapeue lé gobnyan, lôn siap lôn intat. Siap lôn mediasi untuk lôn peurumpok gobnyan meunyoe memang hana geuteujeuet jak, neupeugah bak Abu Syik, neuyue woe gobnyan u Aceh meurumpok ngon lôn, insya Allah lôn siap lôn jak intat. Seulama mantong na gurée-gurée tanyoe nyang tuha-tuha, adak barangkaban salah ureueng tuha, teutap awai gobnyan meuratéb deungon geutanyoe. Ka meunan Abu Syik? Meuseu lagée Abu Tu lam blaih deh nyang ka meuninggai, nyang ka neuwoe bak Allah. Nyan pakriban cara tameudoa, takirém keubaikan keupada gobnyan. Dan hana pernah beungéh geuh. Óh watée na ureueng peugah Abu, na ureueng teunak droeneuh, geubeuet jaroe Abu Tu, geuklik geumeudoa keu bansa geuh, "Ya Allah, bék neupeusalah umat Nabi Muhammad nyang memang jih ka salah." Peureuseh gamai lagée Nabi ipoh lé awak Taif, teutapi Rasulullah teutap geumeudoa keupada peunduduek Taif. Hana soe beungéh keu droeneuh Abu Syik. Nyan awak nyang teunak balek jak kheun keu droeneuh barang kapeue lôn kukhém. Meunyoe kheun ayah sôb kan, ka pungo asée jak kab tanyoe, bék pungo tanyoe takab asée. Nyan bahasa Aceh. Teutapi lé geutanyoe nyoe bansa leubeh, insya Allah. Ilôn Abu Syik nyang na kan, watée neusindir-sindir ureueng nyang peubuet keubaikan nyan, nyang weueh lôn lagée nyoe. Ya Allah, nyang geukheun lé Abu Syik nyan biet-biet bukon. Meunyoe gobnyan ka geulecehkan keubaikan, tapeuleceh manusia hana peue-peue. Maksud na ureueng ikheun keu lôn, lôn hana weueh lôn. Nyang bahaya meunyoe tapakat seumahyang ureueng, ureueng jak kheun keu ureueng pakat seumahyang gara-gara ureueng nyan hana bereh. Teutapi nyang dilecehkan lé ureueng nyan adalah masalah seumahyang. Man kan ka salah Abu Syik. Betul, betul, ya. Nah, nyoe uroe nyoe droeneuh hadir, meunyoe na awak nyoe jak meurunoe-meurunoe teumeunak inan bak Facebook, lapor. Meunyoe na awak nyoe jak meurunoe-meurunoe teumeunak bak TikTok, lapor yue blokir akun ni. Wah, jak teumeunak ina meuruh makaron tan mumpua cam. Hai tanyoe, piôh mata awak nyan baru inyak beurangkat, kan? Ya, ya. Payah meurunoe tajwid lé bupai. Ha, yue meurunoe tajwid lé. Sabab meunyoe teukeudi kuteumeunak lôn, ilôn na bahasa hana itu'oh igoe, ata ipeurunoe lé awak Aceh Selatan, awak Manggeng ke. Kupeugah bak ureueng nyoe, na bahasa teumeunak, tapi han kujeuet kheun kli ku. Man saboh nyan ka kujak hana bahasa nyan. Man ci neukheun lagèe biak, bèk kukheun kupeugah malèe lidah ku. Tapi teuka peureulèe kukheun deungon kupeugah. Insya Allah, Uji, beuseuhat habéh geubri lé Allah. Lagèe keunan seuhat geutanyoe hon. Lagèe neupeugah geutanyoe lé Rasulullah, lé sahabat. Putra neupeugah lé Nabi, neupeugah lé Nabi bak geutanyoe, "Ittaqullaha haqqa tuqatih. Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun." Aku berwasiat kepadaku dan kepada kalian semuanya, takutlah kepada Allah. Ka lagèe nyan, Uji. Meunyoe tanyoe ureueng yö keu Allah, nyan han tapeukabeh barangkapeue masalah nyang na dalam agama. Sabab ureueng meuiman, ureueng nyang sayang keu Nabi, ureueng tem peubuet haba nyang Nabi yue, nyang tem keubah Nabi yue, nyang Nabi yue, nyang geucinta lagèe Nabi cinta, nyang geubenci lagèe Nabi benci, itulah kecintaan kita secara utuh kepada baginda Nabi. Insya Allah. Berarti ya, Uji, kadang-kadang na mudah rezeki geubri lé Allah, lôn doa, sama-sama tanyoe lôn doa. Meunyoe mudah rezeki geubri lé Allah, neukirém Abu Syik keu rumoh-rumoh aneuk yatim, rumoh ureueng gasien nyang teungoh tapeugöt. Hana meucéh bak lôn, bak barangkasoe jeuet. Meunyoe neudeungoe na ureueng pakat peugöt rumoh aneuk yatim, droeneuh na neupeugöt. Ha, dan na neukirém. Cuman hana payah tapeuleumah-peuleumah. Uroe nyoe Abu Syik ka payah tapeuleumah, bèk ipike lé ureueng, hana lé ureueng nyang tem peutimang ata nyan. Bèk lé tamusom. Karena kejadian jameun masa Saidina Umar, Khalid bin Walid geupeusang badan gara-gara geubri jaminan keu ureueng nyang telah membunuh. Kheun Saidina Umar, "Hai Khalid bin Walid, nyan droen ka neupeugah jaminan meunyoe si gam nyan iplueng hai riwang lé bagi nyawöng lôn khalifah, takue lôn khalifah sebagai gantoe." Geukheun lé Saidina Umar, "Pakon teuma droen neuyak jamin ka neuturi jih?" "Lôn kon lôn turi jih, teutapi iman jih sama ngon iman lôn." Kon Khalid bin Walid igat nyan geuyak peurunoe Saidina Umar. Lé Saidina Umar kon hana yakin keu Khalid bin Walid. Putra cit geuneuk nampakkan dakwah sebenarnya. Geuseuôt lé Khalid bin Walid. Bèk ipike lé ureueng, hana lé ureueng nyang óh watèe hana lé Nabi, hana lé umat Nabi Muhammad nyang siap mati menghilangkan nyawa demi saudaranya. Dudoe geubeudôh ureueng keuluwarga nyang ka keunong poh yah geuh, "Wahai khalifah, bèk lé neucok bela, bèk lé neutueng kisah, neubebaskan Khalid bin Walid." "Pakon meunan bunoe kayue cok kisah goe?" "Lôn ka kupeumaáh." "Keupeue kapeumaáh?" "Bèk ipike lé ureueng nyang na dalam donya nyoe, lé hana lé Rasulullah, tidak ada lagi manusia yang tidak memaafkan." Ka meunan. Artinya, tanyoe hana geupeurunoe dendam lah. Tanyoe hana geupeurunoe meupiké. Nyang geupeurunoe geutanyoe dalam Islam, berdamailah dengan dirimu, insya Allah kamu akan bisa berdamai dengan semuanya. Keu nyoe meunan? Jadi nyoe ka trok watèe tapeuleumah droe teuh. Bak soe tapeuleumah? Bak ureueng nyang dianggap geutanyoe terfitnah. Neupeugah, neukirém, nyoe pat Abiya meusineuk meulalui lôn. Abiya na péng pat bak lôn na 10 dolar. Neubloe seumén-seumén meusikan sak, neubloe bata-bata meudua neuk. Insya Allah nyan cukup bermanfaat. Meunyoe ureueng Aceh ka teumpat geuduek ka gèt, hai ka na pat geumeurlui, ureueng Aceh hana lé deuk-deuk droe, insya Allah bangsa geutanyoe akan kembali jaya dengan marwah yang ada. Meunyoe aneuk-aneuk yatim, aneuk ureueng gasien ka abéh jak beuet, ka imeuratéb, ka iseumayang, ka imeuseulaweuet, insya Allah, na Wahabi-Wahabi bangai, ka ilakèe idin cit. Peue jak peutimang, peue jak peugah reman. Masa bak kubu nek dah hanjeuet tameudoa lé. Pane na jeuet keu buet nyan. Soe keuneuk meudoa lom, lagèe maté, lagèe maté hana muphom lé, kan? Awak nyan kon ureueng lawan agama, tapi kadang-kadang bangai. Kadang-kadang hana muphom. Cuman lé geutanyoe, lagèe geupeugah Saidina Umar bunoe kan, khatibu bihasabi uqulihim. Tapeugah haba ngon ureueng meunurot ureueng deungoe. Meunurot terpahami. Meunyoe ka paih peumahaman, insya Allah Taala kan ka aman. Nyan keu meunan Abu Syik meutuah. Semoga diberi Allah. Terima kasih atas nasihat droeneuh, Abi. Saudara, selaku saudara yang seiman seakidah, lôn peugah Abusyik, neupeugah bak rakan-rakan tanyoe nyang na inan sajan droeneuh bèk tinggai-tinggai seumayang. Nabi Muhammad hék that geupeujuang Islam. Bèk beungèh-beungèh sabe keudroe-droe, Nabi geutanyoe hék that bak geupeusaboh até hamba Allah di ateueh rhueng donya. Bèk roh geutanyoe ureueng nyang peupake ureueng laén. Nyang göt geutanyoe lôn patok pakon kutem ék lam rueng nyoe beungoh nyoe. Kareuna lôn amai peurintah Allah. Peue neupeugah lé Allah? "Illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas." Pakon lôn tem tamong dalam rueng nyoe? Lôn keupingin hadir untuk mendamaikan orang-orang yang sudah dalam keadaan tidak nyaman. Kon lôn sok hebat, tetapi lôn nyoe juga membutuhkan pertemanan. Ka nyoe meunan? Lôn membutuhkan persahabatan. Nyoe kan ka ingieng lé bansa lam donya ka, tanyoe hana pake-pake dua teuk. Mamé dan lé ureueng mai kah Abusyik baroe kan ka teunak agoe Abia, kucah bodi Abia nyan meunyo hana tateunak teuh meurumpok ngon geutanyoe. Dia meunan modern, meunan jeuet jaweueb hana peue-peue. Gèt, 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 gèt. Gèt, ya, gèt, gèt. Tanya meunan Mak Kemal. Gèt, Abia, gèt. Terima kasih atas nasihat droeneuh, Abi. Insya Allah, akan lôn turuti nyang droeneuh sampaikan, insya Allah akan lôn simpan dalam hati lôn nyoe. Gèt, insya Allah, tameudoa beuistiqamah tanyoe mandum dalam kebaikan, bèk lé rhot tanyoe mandum dalam kesalahan dengan berkat buleuen Hijriah nyoe, thon baru Islam dengan berkat mukjizat Nabi Muhammad dengan rahmat judil kiramnya Allah. Oleh nyan Abusyik, nyoe neupeugèt video saboh neumeudamé dengan Bang Imran. Meunyoe droeneuh ka damé. Cuma ni gobnyan mantong geuteumanyong bak lôn, lôn ka lôn yue. Meunyoe andai kata peureulèe neupeuhadir lôn, insya Allah Taala meunyoe na watèe lôn akan lôn hadir, meunyoe andai kata hana, lôn akan hadir di belakang layar treuk dan kon tanyoe mantong. Dan saboh treuk nyang brat lôn keuneuk peugah Abusyik, meunyoe na awak nyoe jak peugèt konten-konten pungo bak TikTok, neupeugah, "Gam, bèk kapeupungo-pungo droe keuh. Ikah barô keuneuk pungo, ikèe ka kupiôh." Nyang meunan ju neupeugah, meunyoe droeneuh peugah ipeuteh. Ureueng tuha kan lé. Doa keu lôn Abusyik. Ya, bak biar lôn lakèe meu'ah cit bak droeneuh Abia. Nyang keukhilafan lôn nyang ka lheueh lôn lakèe meu'ah. Ya, punya sampai di rumah Abia meutuah. Terima kasih nyan Abia. Gèt Abia, terima kasih bri that Abia. Kadang lôn keu Abusyik, óh watèe na droeneuh neukheun barangkapeue keu ureueng Aceh ataupun neukheun keu gurèe-gurèe adakala lam kawan nyan na roh neukheun keu lôn, lôn na weueh até lôn, pakon na weueh até? Karena nyan kelemahan lôn sendiri. Kadang-kadang dalam até lôn roh lôn kheun, pakon ya Allah Abusyik lagèe nyan neukheun keu ureueng Aceh. Roh lôn upat droen, tapi latèe ku. Tapi lôn kulakèe meu'ah. Gèt Abia, gèt, gèt Abia, gèt. Terima kasih. Hana manusia nyang hana salah, ya, meunan. Bacut treuk. Gèt. Bacut treuk dari Mekizen atau netizen, perwakilan sebahagian dilakèe meu'ah cit ureueng nyoe bak droeneuh mandum, peue ka neupeumeu'ah? Lôn siap lôn peumeu'ah donya akhirat, lahé batin donya sampoe akhirat lôn peumeu'ah keu bansa ku, kiban han lôn peumeu'ah. Nyang kheun-kheun keu droeneuh melalui typing ataupun komentar. Siap, nyang hana lôn kuku pih siap lôn peumeu'ah donya sampoe akhirat. Siap. Terima kasih brayak Abusyik. Gèt, gèt, kanda gèt. Terima kasih. Dan dengan kedatangan lôn, contoh memang bansa mulia. Lôn teupeue Abia. Abusyik, meunyoe ka neupajoh tie-tie teunga ada ataupun tie kaméng, nyoe telepon dulu ngon ban, dua teumeunak ngon ban. Cocok? Meunyoe hawa neunak teumeunak kan, kubi nomor HP keu droeneuh, tapeudeb HP bèk bak layie nyoe. Inoe maju tateumeunak dua, tadua teutôk tadeungoe. Beuh? Bèk inoe, inoe nonton aneuk keumuan teuga that bahaya. Nan teupeue, hai ho neuh. Sidek Ari, aneuk keumuan geutanyoe, nyoe geutanyoe karab na aneuk keumuan teusapo-sapo. Nyang lôn teupeue, lôn teupeue, biar lôn teupeue. Bèk sampai kan, ya awak nyoe gohlom rayeuk ita peuticap ngon ata nyang kongkon. Ya, ya, ayo, ya. Ya, Abia. Neupeugah bak saudara-saudara tanyoe nyang na inan sajan droeneuh bèk tinggai-tinggai seumayang, ha? Akhlak beugèt. Nyang pakat-pakat droeneuh teumeunak keulayi nyan bèk neutem. Ureueng nyang ajak kita dalam kejahatan, kita sebenarnya penjahat, tetapi tidak mendukung yang namanya kejahatan. Nyang ka Abusyik kon ka keuh, Kon salah, hilaf. Meunyoe ka sama-sama tameugöt-göt, tameujroh-jroh, tameupakat-pakat, aman keudroe suasana. Nyoe nyang susah uroe nyoe meunyoe ikalon perdamaian geutanyoe. Nyoe sabe-sabe Aceh teuka tameugöt-göt, nyan ka abéh filem nyan. Jadi, bacut-bacut lah. Kebaikan tetap tagaungkan. Kita ini sebagai khalifah Allah di ateueh muka dunia nyoe. Tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Kamulah sebagai khalifah yang melanjutkan perjuangan Rasulullah. Keunan. Hai meunurot droe Abu Syik. Ilôn meunurot na keumampuan droe lôn, droe meunurot na keumampuan droeneuh. Tetapi jaga bahasa. Meunyoe andai kata na bahasa nyang una nih, jeuet keu teuseuntuh, jeuet keu hana aman ureueng laén, tausahakan bék lé tapeuteubiet. Nyoe kon kubi naseuhat Abu Syik, beuh kulakée ma. Droe aneuk Abu Syik, meunyoe ngon umu, ho neuh, bék neukira lôn gurée uroe nyoe. Meunyoe ngon umu, tuha lôn. Berarti droe na adoe lôn, lôn aduen droe. Mangka hana salah aduen peuingat adoe. Hana salah meubacut, meubacut hana salah. Insya Allah. Siap, siap. Sabab ureueng 'oh watée ka salah tapeuingat deungon keukerasan, nyan langsong geulawan. Pakon geulawan? Karena yang berlawanan kon manusia, syaitan yang berlawanan. Na ureueng uroe nyoe ipeubuet salah lam kawan ramé. Bahkan ipeugah, "Meunyo salah kée peurusan kah?" Nyan kon ureueng. Iblih nyang na sajan geuh nyan nyang tukang musoh. Cucoe Nabi Adam kon meunan. Cucoe Nabi Adam, Nabi Adam neucipta dalam syeuruga lé Allah, geutanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Dalam darah tanyoe na meungalir darah Nabi Adam. Teumpat geutanyoe dalam syeuruga, man donya nyoe peubuet. Kita hijrah ke dunia sebentar, tapi kita akan pulang ke syeuruga sana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan doa Nabi Adam nyang mantong geukeubah dalam Al-Quran. Semuanya punya salah. Akuilah kesalahanmu di hadapan Allah, mintalah keampunan, mintalah kebaikan, kalau tidak, meunyoe kheun awak nyoe ka putôh barang. Hai peue? Meunyoe hana geupeutaubat lé Allah, hana rôh dalam ibadat, nauzubillah, tanyoe han taduek dalam neuraka. Maka, ketahuilah, tanyoe nyoe kon keuluwarga Iblih, tanyoe kon keuluwarga syaitan, tanyoe nyoe cucoe Nabi Allah Adam, maka mari taikuti jejak khalifah nyang na bak diri Nabi Adam dan Rasul geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe na ureueng pakat meupaké geutanyoe bék teuntèe. Kecuali deungon beutôi-beutôi nyang deuh ka ipeudeuh droe musoh Allah. Ngon nyan musoh geutanyoe. Kon sabe-sabe Islam teuh, apalagi sabe-sabe saudara teuh. Nyoe peu kheueh lôn ataupun tanyoe-tanyoe nyang laén dan ureueng-ureueng laén, nyoe beungoh nyoe luar biasa. 60 ribèe na ureueng meu-100 ribèe droe beungoh nyoe nyang ka geupaksa mata keu geumeujaga. Maka semoga geutanyoe beujeuet keu saksi, tanyoe mandum nyang na taék bak rum ataupun nyang taikuti acara nyoe deuh tadeungoe, beujeuet keu saksi nyang bahwa berdamai lebih indah daripada bermusuhan. Sama-sama tatamong dalam syeuruga, sama-sama tameupeuingat-peuingat, pat nyang salah sama-sama tameupeugah-peugah. Meunyoe tanyoe ka beutôi, tapeuingat ureueng nyang salah. Meunyoe geutanyoe nyang salah, watèe geupeuingat lé ureueng laén, akuilah kesalahan. Ka meunan? Ya, biar. Betul. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah. Teurimong geunaséh gurèe nyang ka lheueh undang Abiya. Teurimong geunaséh bri that dan naseuhat droeneuh nyang meunokon nyang ka lheueh neupeusampoe. Sangat that jroh keupada lôn. Hana lôn peugah keu ureueng laén, bah keu lôn mantong ilèe, kareuna lôn nyang paleng bahaya. Teurimong geunaséh Teungku Wali. Gèt, Abiya, teurimong geunaséh bri that, Abiya. Gèt, insya Allah. Ha, nyoe ilôn Abu Syik kan hawa keuneuk ngieng sigoe teuk deuh droe nibak live kan. Ya. Ka neupaké seruban, ka meujubah. Nyang bahwa tanyoe memang tinggi aulia. Oh, ha, luar biasa. Masya Allah. Di ureueng phon hawa na meunan. Nyoe tangieng, tangieng kopi toboi sabe. Ha. Jadi, preman jalanan geutanyoe, Abiya. Iban dah peugot tu mah. Betul. Ilôn na cit kupaké topi nyan. Dan bahkan na le topi nyan lam moto ke. Artinya meunoe, sigoe-goe lé geutanyoe kan. Ha, meunyoe kheun awak nyoe putra, nampakkan auramu. Ha, aku tahu siapa kamu, ka nyang meunan. Ka sép menyamar Abu Syik. Bék lé menyamar nyoe. Nanggroe-nanggroe karab kiamat pun menyamar lom. Gét, ya, gét. Gét, ya, gét. Gét, ya, gét, gét. Kiban, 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 kiban? Berarti Abiya rayeuk that hikmah. Mungkin dengan cara lagèe nyoe Allah geupeusaboh ureueng tanyoe bak beungoh nyoe. Nyoe di awak nyang po TikTok meulimpah sakét até keu geutanyoe uroe nyoe. Ikira barokon ka meunang jih jak lé mai beungoh nyoe ka talo jih lam. Ha, nengok ke bisi ka jih kuteuk tanya ka. Teuma hana kukheun-kheun boh. Ha, nyoe lé ureueng nyang peupaké-paké tanyoe, nyang peugrob-peugrob geutanyoe, nyoe beungoh nyoe ka. Ha, semoga Allah Taala geujadikan geutanyoe nyoe, Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amin. Ya Allah, jadikan jamaah ini jamaah yang Engkau ridai dalam rahmat-Mu, dan ya Allah, kalau seandainya kami sebentar lagi berpisah, jagalah kami selalu di dalam rahmat-Mu dan ridha-Mu. Amin ya rabbal alamin. Lôn lakèe izin siat, karena nyoe ka trok ureueng nyoe nyang ka jemput. Doa bak ureueng droen mandum beuseulamat dalam perjalanan, karena ya, nasihat droen mandum. Insya Allah, Abusyik, tiga treuk lôn peugah dan bak geutanyoe mandum nyang na di sinoe, hadirlah pada kebaikan apapun itu bentuknya, di mana pun berada, apa yang bisa kita lakukan kebaikan, maka kita hadirlah dalam kebaikan, karena kita tidak tahu di mana ridha Allah pada kebaikan yang kita lakukan. Ramé that mantong ureueng gasien, ureueng susah, ureueng aluh alah inoe Aceh. Ramé-ramé geutanyoe, meujuta droe ureueng Abusyik dalam nanggroe Aceh. 6 juta droe nyang dihitung. Meunyoe tameuseudeukah 10 ribèe sapo dalam sibuleuen, na péng di Aceh. Péng umat, péng Nabi, péng umat Nabi Muhammad. Lam sibuleuen na seudeukah bansa Aceh 60 miliar. Ubena rumoh aneuk yatim seuleusai mandum. Meunyoe ureueng hana dipeucaya bak lôn, silahkan takelola maséng-maséng. Nyang peunteng beutatem jok. Dan meunyoe geukelola bak lôn pih lôn han kutem. Nyoe lôn ka reuncana lôn piôh bak jak-jak. Aneuk miet nyoe dayah ka rayeuk-rayeuk ka ilakèe ék beuet. Meunyoe lôn sabe-sabe lôn jak-jak, pajan lôn peubeuet awak nyoe seudangkan awak nyoe ka rayeuk aju-aju. Maka mari kita gaungkan dengan nilai-nilai kebaikan. Pat nyang na kebaikan nyoe bansa Aceh nyang na di sinoe luar biasa. 100 ribèe droe ureueng geumeujaga beungoh nyoe, maka ini luar biasa. Meunyoe teukeudi tameuseudeukah 100 ribèe, 10 ribèe sapo, bèk 100 ribèe. Bèk tiep uroe, sibuleuen sigoe mantong. 10 ribèe tanyoe nyang na dalam grup nyoe, 10 ribèe tapeugöt perkumpulan infak wa sadakah di ateueh maslahah nyang dibutuhkan lé umat Nabi Muhammad. Na cit péng 1 miliar kah? Mana péng 1 miliar meunyoe rumoh BMU dan daerah 60-70 juta? Kan na cit rumoh meuseureutoh boh. Bacut-bacut, bèk preh bak gob. Tanyoe kan biek preh raheueng nyoe. Lôn sampoe kupeugah gob tiep malam bak panggong, kon kuak peugah haba bak ureueng sidroe-droe, ateueh panggong kupeugah. Meunyoe meureumpok proposal lakèe bantuan keu dapur umum dayah Rohul Mudi, singoh beungoh Rohul Mudi kutôp. Teukeudi na meureumpok proposal bak kantô dinas barangkali, lôn kulakèe bantuan keu aneuk yatim fakir miskin di Rohul Mudi, meunyoe na proposal nyan, neucok proposal neumé bak lôn, meunyoe beutôi nyan proposal lôn, singoh beungoh Rohul Mudi kutôp. Keu akan biek meuraheueng. Aneuk nyan ka kutueng berarti aneuk lôn, aneuk nyan ka kutueng berarti saudara lôn. Ramé that mantong ureueng Islam yang ingin hadir untuk membantu. Saya bukan sombong. Lôn teungoh lôn bantu pemerintah ubé. Artinya lé pemerintah bah jeuet geupeubuet peue laén, geutanyoe tapeubuet putra-putra nyang jeuet tapeubuet. Ka meunan? Maka meunyoe ureueng Aceh nyoe geutem hadir bacut-bacut sapo, masya Allah, nek tanyoe ban lheueh ijajah lé Jepang geureumpok bloe pesawat dua boh. Pakon geutanyoe tucoe geuroe nyoe meuitangen brok hai tabloe lé? Karena geutanyoe akhlak ka berbeda. Semoga nyoe pertemuan geutanyoe uroe nyoe beujeuet keu pertemuan yang mendukung segala bentuk kebajikan. Kehadiran geutanyoe uroe nyoe bukan ingin menghancurkan, tapi kita hadir hanya untuk mendamaikan dan menguatkan kebaikan. Kehadiran kita untuk menguatkan orang baik dan membaikkan orang yang kuat. Na ureueng gobnyan ka kuat, tapi hana geutanyoe peubuet kebaikan, jak geutanyoe pakat. Na ureueng gobnyan na kebaikan, tapi hana kekuatan, beudôh geutanyoe peukong. Ya, meunan. Ya, tapi ya. Nah, kan jeuet meunan? Jadi kan, Ya, nyoe lôn tuan lôn lakèe idin sigoe treuk, doa bak ureueng droeneuh keu kamoe dalam perjalanan. Insya Allah Taala, meunyo hana halangan sapeue, mungkin eunteuk malam poh 10 ataupun poh 12 kana lom keunoe Banda Aceh, dan singoh baru tabalek keudéh u Jeunieb, meunyo na watèe eunteuk tameurumpok lé. Gèt meunan dum rakan sahabat nyang na di sinoe, umat Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Lôn lakèe izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bri, that, Abiya. Terima kasih, Bri, that. Gèt, gèt. Gèt, Abi, hati-hati dalam perjalanan, Abi. Tenang, mandum na jalan keluar, insya Allah. Gèt, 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 insya Allah. Apa sih? Ya, jadi lôn lakèe meu'ah syedara meutuah. Lakèe meu'ah mandum kepada syedara lôn nyang mubahgia. Jadi sigoe teuk syedara meutuah, lôn lakèe meu'ah bri that kepada ureueng droeneuh. Semoga bèk lé tapeupanyang lé permasalahan nyoe. Daleh pih nasihat nyang ka lheueh geujok lé Abiya sangat that bermakna kepada lôn. Jadi sigoe teuk lôn lakèe meu'ah syedara meutuah. Ya Allah, ya Tuhan lôn, peue jeuet teuma lanjut meunoe. Lôn lakèe meu'ah sigoe teuk syedara meutuah nyang mubahgia. Suah lôn off meunyoe meuhan, ilèe siat. Eunteuk malam tasambong lom keulai bèk na halang sapeue. Pokok jih lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh banmandum. Teurimong gaséh bri that-that syedara lôn nyang mubahgia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.